Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Boom, Gopine Goma Transi, another day, another video. If you are a regular to this channel, you know what to do. Please do like the video and also comment down below. So guys, into esithangayo namhlanje okanye sohululiwulu ngayo namhlanje siyawulula siwulula ngantoni ngomhlanga intombi zomhlanga abantwana baye emhlangeni amatshitshi not amatshitshi siyavana mos amatshitshi. So guys, amatshitshi abelandukile bengumhlanga mos the past few days or the past weekend. So weekend bekuyiwe kulo mhlanga ke I think iba inyanga manje le nto yalo mhlanga le celebration yakhona. So amatshitshi asemhlangeni abantu abayayo mos bayasho uba kuye kulandelwe ilantuka i-guideline or i-procedure yongena phaya kulaa ndawo yamatshitshi. So kulo nyaka into yamatshitshi iyatshithisa kakhulu because of istandard esitshintshileyo. So apparently allegedly kuya nabantu abangengawo amatshitshi angabanga amatshitshi. So amatshitshi the original tshitshis baphela bengenandawo yokulala, baphela bengenaspace kwilantuka yabo kwi-spaces sabo because i-influencers baya-invade i-spaces sabo, abantu bafuna ukwenza i-content. Phofu amantombazana abazibiza ngamatshitshi who they claim they are amatshitshi and then amatshitshi athi ngamatshitshi. So la mantombazana ayakhalaza ubana few girls I saw a video on Ukhozi FM. So la mantombazana ayakhalaza ubana ba like xa nisesikolweni soze ungamazi umntu ofunda esikolweni sakho seniba noba awumazi like phese uba uyamazi uba okay nayi ndiyamazi lo mntu but soze angabi familiar kwelo ndake ndambona somewhere before lo mntu okanye ndake ndambona itoilet ndake ndambona kwi-ground okanye e-assembly noko iba khona laa ntswebi. But ke ndake ndafunda kwisikolo esi-crowded kakhulu yenzeka uba for the whole year umntu xa nothatha iripoti qonda hayi ufunda apha naye lo mntu abe ebelapha esikolweni sakho unyaka wonke sendiba. But ke since sikule age yelantuka azifani ezi examples ayifani because abanye abantu bayele uyokwenza i-content ke at the end of the day bayokwenza i-content kwinto yamatshitshi entweni engadibaniselanga nabo. Kuthiwa abantu abayi naphaya uyokwenziwa i-process yakhona yokuhlolwa, baziyela ngee-V-classes zabo bazithathela i-content even nelantuka i-attire yabo the way ingakhona ayihambiselani nale nto iyokwenziwa phaya aesthetic qha into ephambili. I think izilay queens zize naloo nto intsha. I think izilay queens zibonile uba okay i-target apho akhoyo amadoda apho akhoyo apha emhlangeni. So into mabayenze mabengamatshitshi mabebengamatshitshi bahambe baye phaya bayorepresenta ezinye ii-baddies. So bayibonile uba imarket imarket apho ikhoyo apho ibhuma khona. And ke ngoku into endiyibonileyo this year even nabantu like abesilisa amadoda be-interested about umhlanga. As time goes on like as iminyaka ihamba izinto ziyatshintsha nyhani. Le nto yomhlanga se-exposed kakhulu on social media, sekuyiwa ngee-social media standards even abantu the way enxitywa ngakhona, the way erepresentwa ngakhona, nee-reports ezisuka ngakhona ihambe ibe yinto e-aesthetic which is abantwana bayatsho uba ayiyonto eqale kanjalo leyo, yinto elisiko, yinto efana uba iyahlonitshwa, yinto efana uba inesidima. So abantwana bayaphaya bangamatshitshi bamosha isidima sabo benza into erayithi which is fair. Ndiyayiva laa nto kwisikhalo sabo. Andiyazi uba umntu unyanzelwa yintoni uye endaweni ayazi uba awukhwalifayi ufuna ntoni entweni oyaziyo uba awukhwalifayi kuyo. Bacaphukisa nje abanye abantwana guys, so unnecessary le into yabo because zikhona ii-clubs zabo babe bottle girls yonke laa nto bayenzayo yohosta. So zikhona ii-spaces zabo. Why are you invading kwi-space ezingeso sakho? That's a big question esinayo kuba why nifuna ntoni like ngaze ngaba nomsindo bo, ngaze ngabe nomsindo engathi litshitshi engathi litshitshi. Oh andini, sorry. Oh okay guys, please do the right thing, comment, like,
subscribe and hit that notification bell so that xa sifaka ividiyo entsha uzoba ngokuqala to be notified. Thank you, bye.